Al Kızılorda'da 5 kabatlı tırgın uydun töbesine şıkıp, sekreminde bükül küştü kurulumdarda ayağından tık tırgızgan beytanı şıkıttı polisiyler әрең райынан қайтарды. Сүйсе көлемінде байғайға басуына өзінің ғашығы себеп болыпты. Махаббатқа ғана емес, ішімдікке де мас болған азамат бүкіл елді дүрліктірді. Шұғыла шағын ауданына полицейлер, құтқарушылар, көршілері түгел жиналды. Қызыммен ренжісіп қалған жігіт бұған дейінде бірнеше рет өз-өзіне қол жұмсамақ болыпты. Оқиға кезінде жігітімен телефон арқылы тілдесіп отырған бойжеткен мұндай жағдайға үйреніп алған сияқты. Bizim kutkarışlarda onda jumus sürgüzülgen jok, onda kutkarı jumusları öz erkinsimen, öz erkindegimen tüstü, tümen qarayın.